Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 10 mac, 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé dini ham no goríbolla Kuran hádis loiyóre maincé buzáibo. Ekkán WhatsApp or mazé 20 minit kilip gúredde ónora fúinno de. Dini ham no goríbolla WhatsApp ot ar duniyair kúlot Kuran hádis loiyóre maincé buzáibo. Fúañti hoibó, Dojjal mouloir bútotti óibo. Mouloi mani zanoiyar bútotti, mouloi mani boncódari honikiyór nam no, zanoiyar bútotti. Toi Dojjalore no gosíbo de sirif Bañali. Dojjalore no gosíbo de Bañali, gosíbo de mouloi. Bañal mani no zanoiya. Tóile Kuran hádis loiyóre ónorare buzár, Allar ziyán ekkán ahkam hukum asé, hín no manibólla bóliyóre. Wallahi sailé, Dojjal íba iyé falla Dojjal. Kiyá Dojjale Kuranore matattú gule matattú neribe, matattú gule matattú neribe. Íte Mokka Modina goli no faille ottóiba diri, íte Mokka Modinar bútore yó, ó Dojjal buliyó kengori hoir. Dojjal buliyó kengori hoir. Kiyá Dojjal tohón ere bútore no golibo? Baki bekkúa zaibo de. Kuranore kulti gori okulti neli zaibo. Mouloi Alattún biccác goriba laibo. Tuáñra inor dúkar mazé no foijjó. Target decólla rakó, bácare zaga dile atkora hoó en hoddúa. Maincé ki hoó de, forúllare zaga dile atkora hoó, góror hotá baár hoó. Kiyá? Uitará góror mazé hoijjó óiye no óiye ítara fúinne. Forúlla mani, forúlla kessú sára, e dhelot kene, o dhelot kene, e dhelot, forúlla, báca. Te ze górot táke hé góror mazé foijjá de gom hoó, hóraf hoó, hotá iín ítara baáre zai hoó, ar górot gile héçe zai ere buzá. Ar hítara ze górot za hé góror manúic iín ziín decóttu neeliyóre ítarar maa bafe ítarare pordecór mazé fúçaiyé, mosolon, ítara héçe ar óigiyoi. Endilla kualai to saá, akser manúic. Ze ze decót asé eriya. Torbiyot zodi zaráre bála gorí diyé maa bafe, hítara torbiyot hín eri no de. Ó maaré, añárar maa bafe, añárar dec ekkán asé en hoiyé. E Kamaloi Baiccót nam diyé de, ekkán dec asé en hoiyé, yíanolla añára hámattú 10 tiya, 20 tiya. Iman hattú asé, hattú nái, hono biccác gorí no fari. Iman hattú asé, hattú nái, hono biccác gorí no farir. Tóile hámaka asmai saá forer, nizottú ziyán ciz asé yíanoré. Baki raha, onora eçé ekkán fothú dekóra. Fothú yíanor mazé uggúa gair muslim, musolman óiye dé, héndilla uggúa manúic dekór. Indonesiyar Jawa cókol mikká. Ibár nam óiye dé Muhammod Yusuf. Age accíl dé Kim Mao. Ibár nam óiye dé Muhammod Yusuf, age accíl dé Kim Mao. Ibá Rengunor, ar dase ibá Tom Bazaror héçe ham aiccé, ziyán aiccé, héçe badana zair uggúa Rohingya maiyafua cádi goijjé, koumolla ham gorér bála gorí, zettaram fari eri. Hínti kemot aiccé, kemor mazé goto kaliya 4 tarík 10 mac 2023 or mazé cóhid gorí felaiyé, ducmon ókkole mariyóre. Allahe, Allar ducmon zará asé, ítara de manúic maitte no dhora. Te mariyóre cóhid gorí felaiyé, besara uggúa gair koum. Toi duwa tinnúa fua asé, íbattí fuain unda asé, duwa morot fua, uggúa zer fua. Toi Hasan Husen nam morot fuain dinor. Baki raha onora kiyal goijjó ibáre. Íbar fute ziyóre za faro, zettaran faro, bout báiyain asé. Toi biya goijjé de íba badanor maiyafua. Bale háli tuur ikká gór. Honnót mazé fura saf no zani. Baki raha Allaye híbare cóhid gorí goijjé de hítarare de jahannamot dibo de dibo. Kiyamotor maçor mazé bodolate dibo de dibo. Toi niyot sóiyi asé de óile jonnotot zai faribó de íba bina hísafe. Allar uore niyot asé de óile Allaye ziyán goré yían. Zedún báiyain ókkol kuffar ókkole mariyóre cóhid gorí féler kemor mazé. Kafer ókkole mariyóre cóhid gorí féler, zaga ba zaga zalar, marer, forer. Onora diyanore sóiyi gorí no rakó. Kuffare marer de yíanore mukabela no goró. Onora jan kurban goríbolla no, Allar loi wada goijjó de. Te jan kurban goríbolla Allar loi zeén wada goijjó, jan híyan óre kuffaror loiyóre ze honó ottót, ze durot durot kuffar ehón, kuffaror honó céc nái. Yuhudir honó céc nái. Góre góre Yuhudi aigiyói. Ezzon, duizon, tinzon, fañszon, uggúa ailar mazé duizon aiccé, ezzon aiccé, endilla endilla góillai. Toi ín loi lorai goillé goittá, uín loi lorai goillé goittá, maramari goillé goittá. Musolman buli thári, dari musé, lamba cura dekíyore, íba musolman falla en hoi zodi, tuáñra kiccú no goró dóile, íba Sikh neelibo. Sikh mani India ar Hindustanor mazé táke de hodún Sikh. Íba uggúa zat, dari musé sailé uggúa thoñca, bútore sailé íba Sikh. Ar hodún asé, dari musé imandar dóil, dari mus nái, cutting mating fresh, cuñçi sailé for murir dóil, zaim sailé for murir dóil. Tóile íba musolman hoó laibo, boyan dibo bála bála, ot no faiba. Toi hínor mazé dúka háiyore zodi tuáñra kessú no goríyore, ítarar átor mazé dóra de asé, uda dóra dór dóile ítarare maribólla lagai dór dóile, tuáñra hoói no fari jonnotot zoóne. Illa jonnotot zaito mone hoilé kuffar zeddúror loi faiyó, héddúror mazé kuffaror loi mukabela goró dóile tuáñra jonnotot zaibar zu asé de, warna nái. Modotor mazé jonnotot zaibar duriya zaga tinnán. Demakor modot, thiañr modot, mane malor modot, sombot, janor modot, tinnán. Tinnán modot loiyóre zaibar zu asé jonnotot. Amol ekkán baiththá mikká goríyore hotá. Keén hoódde? Hoódde manúic uggúa fura zindi bosór guná goijjé, guná mani zena goijjé, cirik goijjé, ziyán goijjé. Allaye de cirikor guná maf goríbo né no goríbo, híin Allaye zane de. Toi hádise hoódde, cirikor hotá no hoóir. Uldha buzíyore de asé gaa uzu aibá de. Porwa nái, porwa nái. Manúic uggúa guná goríyore ar touba gorér, Allattú maf saár. Ó Allah, goijjí de ham yían guná, aññí zainní, ar no goríyum aññí. Héen hoiyóre ebadot goró, ebadotor mazé touba istekfar foríyore, tuñí zodi dinor uzu fara giyó goi de óile, ziín guná goijjó de asé, guná iín suwab loi bodolai dibo. Hodún goijjó guná, beci no goró né, iín suwab loi bodolai dibo Allaye. Allah hoódde hotá, hádisor zoriya sobut. Guná híin suwab loi bodolai dibo de. Tuáñre noiya gorí suwab goríte hoibó de no, noiya gorí suwab goríbo en hoódde no. Hoto boro ofar só. Tui ziín guná goijjós, híin zodi kobul goijjós, kobul háiyos, aññí guná goijjí, Allah tui more maf gorí de, to aññí touba gorí de, ar no goríyum aññí guná, aññí istekfar goríyore, zodi Allattú maf sai, hañdi hañdi, tuñí dini ham goródde óile, guná goijjó de híin suwabot bodola dibo hoódde, Allaye héto boro ofar de. Toi hétolla onora ze ziyót asó, guná goijjó, touba goró, Allar hañsé roijjó, suwabor uzu kiyólla hoó, dinor uzu kiyólla hoó, moutor ottór mazé kolmar uzu kiyólla hoó, ar zonor nuksan goríba, kolma fori no faribá, tuáñr nosibor mazé kolma no óibo, ar zonor hók háiyo kolma no óibo, iín buzí fara foribó. Bana duniyai, bana duniyai buzó de, tuñí uggúa beça, iín kuwalattú soódde óile beça no tuñí. Tuñí beça no, tuñí beçi uddá no, hízera. Allaré sine de híba beça, híba baccá, híba hízera no, zibáye Allaré sine. Subhanallah wa bihamdihi. Allah beggúnore Allaré sinibólla toufik douk. Ar zibá niki Muhammad Yusuf sábor family asé, ibáre onora de asé tuaijjor sáñte kéyal goró. Añárar uggúa badanar maiyafua buli hoóra, duwá fua asé, Hasan Husen, maiyafua uggúa asé, ar uggúa mara giyé, engor fua dhoóñr uggúa, fóñti. Allaye rahmot gorouk, ítarare Jannatul Ferdosor mazé zaga douk. Kuffar ókkole hoitó saádde ki, Mok aníyore añáráre dase mara badde, Rohingyare mara badde enkor, háleke ibá 2011 lot aiccé. Mane 2011 lot aiccé, Sombazar aiccé, kintu bade naki musolman maiyafua biya goijjé, kintu eçé kemot aiccé endilla diya. Toi ibátti e hásolot ín nái. Kiyá, yá Tombazar, Rombazar hoódde, 2011 hoódde, hí, ísulat ma cánti. Héçe kissú no, ísulat gas bañc haçiyóre hádde. Ibá ín hoóidde no fare. Hedayet hoddin Allaye hotókkon ódde hoói no fare. Toi uitará de hotá ín hoór, kuffar ókkole. Allaye taráre hedayet douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.